szare, bure lub pstrokate, wszystkie koty za pan brat. Mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Po prostu koci świat. Oho, Bonifacy budzi się. Co za cisza. Na pewno babcia raniutko do lasu na grzyby poszła. Można będzie jeszcze pospać. Bonifacy, tyle razy obiecywałeś. Chodźmy wreszcie do tego lasu. Ale nie jutro, tylko dziś. No, jak obiecywałem, to chodźmy. Filemonie, ty pójdziesz w prawo, a ja w lewo. Spotkamy się pod najwyższym drzewem w lesie. Kiedyś rosło tu na pewno bardzo wysokie drzewo. A zresztą, czy to wiadomo, które drzewo w lesie najwyższe? Ciekawe, jak Bonifacy znajdzie najwyższe drzewo? Słuchaj, a może ty jesteś z najwyższego drzewa? Oj, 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 oj! To drzewo na pewno nie jest wysokie, tylko kłujące. Uciekam. Jak dziadek. I na pewno jesteś także bardzo mądry. Powiedz proszę, które drzewo w lesie jest najwyższe? Nie wiesz? No, to powiedz chociaż, gdzie jest Bonifacy? Bonifacy! Gdzie jesteś? Ja się tak nie bawię. Bawię. Więc chodź tu prędko. Prędko. To znowu ty? Thank you.
śnieg. Może i ja na tym deszczu urosnę i będę tak wielki jak Bonifacy. Widział to kto, żeby grzyb miałczał? Filemonie, bawisz się w chowanego? W chowanego, ale z kim? O! Toś ty taki? Chowasz się przede mną w lesie, przedrzeźniasz. Nie byłem w żadnym le... Wcale cię nie przedrzeźniałem. Chodź ze mną, to ci pokażę tego przedrzeźniacza. Hop, hop! Kto ty jesteś? Ja jestem Filemon! Jestem Filemon! Ty nie jesteś Filemon! Nie jesteś Filemon! To jest echo. Z echem nie wygrasz. Zawsze cię przegada. Ale można się z nim pobawić. Posłuchaj. Hop, hop! Hop, hop! Jak się masz? Siemasz! A może wiesz także, które drzewo w lesie jest najwyższe? Oczywiście. Właśnie pod nim stoimy. Bonifacy! Filemon! Do domu!